¿Cómo están? Hoy les voy a enseñar a cómo poner los efectos de sonido en StickNodes. Y bueno, vamos a entrar en los archivos. Vamos, aquí está, yo tengo una explosión de creeper. Apretamos así, aquí. Pongan pegar, luego entran en almacenamiento, StickNodes, y entran aquí en export, aquí añaden, y ahí está. Y la segunda forma es descargarse el video editor de fotos y videos. Viva Video se llama. Ahí. Y por eso yo estaba haciendo una animación. Miren. Trash. Creeper. ¡Ja! Le mira y explota. ¡Ja! Muy cool, ¿verdad? Bueno, chicos, espero que les haya gustado el vídeo. Esto es muy corto, pero vale la pena.